Hi, I'm Banana. And I'm Kim, and we are BL and Chill. Yes, and today we have with us the mains from the first vampire series of this year, Shane and Opal. Hello. Hello. Yay! Yay. So excited today. Yeah. So our first question is one that we ask everyone because we are huge anime fans. So we want to know, what is your favorite anime? คำถามแรกเลยนะคะ คือพี่ๆส่วนตัวเขาชอบดูอนิเมะมาก ก็เลยอยากรู้ว่าทั้งสองคนดูอนิเมะไหม แล้วก็มีอนิเมะที่ชอบที่สุดไหมคะ อ๋อครับของผมก็มีครับเรื่อง Your Name Your อ๋อ Name You ครับ Oh, that's a good one. Yeah. The Shane favorite anime is Your Name, that movie. I think you have seen it, right? Yeah, make me cry. Me too. Yeah, it's a good one. โอ ส่วน ปอ ของผมผมก็ดูบ้างครับแอนิเมะแล้วก็ส่วนเรื่องที่ชอบก็คือชอบเรื่องปอนโยครับ So he watched a little bit, but the one that he liked is Ponyo. Oh, And yeah. Ponyo, That's cute. the Ponyo. little like yeah. Yeah. With the fish. Studio Ghibli, right? yeah it's Mm. Yeah. Studio That's a good one too. That is. Ah, all right. Well, we like the same things. Yeah. All right. Well, our first question, incredibly important, having to do with the genre of your series, is if you could have any vampire power, what would it be? อืมถ้าสมมุติว่ามีพลังเหมือนแวมไพร์ได้จริงๆอยากให้พลังนั้นเป็นอะไรอืมอืจริงๆตอนนี้มผมยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคำว่าแวมไพร์ต้องมีพลังอะไร แบบว่าอย่างเช่นแบบว่ากินเลือดนี่ก็ถือว่าเป็นพลังนะครับแต่ถ้าเกิดที่เห็นชัดๆเลยผมรู้สึกว่าการแบบว่าไม่แก่อะคืออืพลังมที่แบบเห็นอ๋อได้ชัดในทุกแวมไพร์ผมว่าน่าจะเป็นข้อนี้ที่ผมอยากได้สุด Okay, so for Shane himself, he wasn't sure what like power of a vampire is, like what really is those powers. But is it like drinking blood is his power, is the vampire power? So he wasn't sure. But if he would pick one, it would be like to become an immortal. Mm, That's what he really likes. Mm. yeah, that's a main power. It's a อืมโอปอล์ล่ะคะครับก็อืถ้าเป็นมผมก็ถ้าเลือกได้ข้อหนึ่งก็จะเลือกข้อเดียวกับพี่เชนนะครับเพราะรู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะอืมมีรูปลักษณ์ที่แบบว่าแบบยือืมนยงคงกระพันนะครับแล้วก็แบบว่าเหมือนเดิมตลอดไปอะไรอย่างนี้ครับใช่ไม่ โอเค So if he would choose, he would also pick the same as Shane to become immortal. So he always have the same appearance, be this beautiful and handsome forever, ever. Yeah. No skincare routine needed. Saves so much money on skincare products. That's why they're all rich. Yeah. That's why vampires always have money. So I guess That- on that vein of your answer, what would you Mm. do if you could live forever, ก็ aside คือ from just looking good? ถ้าสมมติเป็นแบบเป็นอมตะขึ้นมาจริงๆเนาะแล้วจะทำอะไรกับเวลานั้นที่แบบเป็นมีชีวิตอยู่ตลอดไป ก็คงทำแบบว่าในสิ่งที่เราอยากทำไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกว่าชีวิตดำเนินอยู่ได้เพราะแพชชั่นอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นแบบ100 ปีนี้เราอยากทำงานแบบนี้50 ปีนี้เราอยากทำงานแบบนี้เราอยากไปเรียนอย่างนั้นอย่างนี้อยากไปอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีแพชชั่นในการดำเนินชีวิตครับ Okay, so for Shane, if he could live 1,000 years, he would spend like for each like 100 years, just work on whatever he has passion at that point. Mm. Just like if you don't have passion to live, then there's no point on living. So he would just like whatever he want to study, whatever he want to do, he just spend like 100 years doing that, and then just keep doing it. Mm. Mm.
It would ใช่ probably ค่ะ take me 100 years to master the Thai language, to be honest. Need 100 years. บานาน่า Need เขาตั้งใจ 100 เรีย years. นภาษาไทยด้วย ใช่ ครับก็ถ้าเป็นผมก็คิดว่าผมอาจจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับอย่างคือจริงๆคำตอบมันก็อาจจะคล้ายๆกับพี่เชนเนาะแบบว่าเราอาจจะมันอาจจะเป็น period ที่50 ปีนี้เราอยากเต็มที่กับเรื่องนี้อีก50 ปี100 ปีต่อมาเราอาจจะอยากเต็มที่กับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะให้โอกาสตัวเองได้ค้นหาในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเรื่อยๆครับใช่ Oh, okay. So for Opal, his answer might be a little bit similar to Shane. Nah, just because like you have a lot of time, right? But he said that like maybe in this 15 years period, he would discover what he wanted to do and just keep like pursuing it. อืมใช่ค่ะ Yeah. So, out of the two of you, who do you think would make the best vampire in real life? ระหว่างสองคนใครจะเป็นแวมไพร์ที่ดีกว่ากันเหรอในชีวิตจริงเออ ดีกว่าแบบนี้แหละ คือผมคิดว่าถ้าแบบว่าถ้าต้องพูดถึงในคาแรคเตอร์ของความเป็นแวมไพร์แบบต้องแบดต้องนู่นต้องแบบว่าดูดเลือดต้องอะไรอย่างงี้ผมว่าผมอาจจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่าอืมพี่เชนเขาเป็นคนดีครับใช่ ฮะงงเลยเหรอหมดแล้วโอเคอาจจะดีคนละแบบหรือเปล่าครับดีคนละแบบใช่วิอืถีชีวิตมอาจจะแบบว่าไม่เหมือนกันแต่ก็เป็นคนดีทั้งคู่อะไรอย่างนี้ Okay. So ง Opal งเล says ย that, yeah, in the terms of like vampire, you need to drink blood to survive, right? Mhm. So it might become like not such a good thing to be like killing people and drinking blood. So he said he might be more good of a vampire because he's like he doesn't I don't know how to translate it, but he said like he doesn't mind doing that. But Mm. Shane is too good, so he might not be such a good vampire. เออเนอะเมื่อกี้เชนพูดว่าอะไรนะคะ ตอนไหนนะครับตอนสุดท้ายว่าแบบดีคนละอย่างกันใช่ไหม เป็นแวมไพร์ที่ ใช่ครับอาจจะมีข้อดีที่เป็นคนละข้อกันก็ได้แต่ก็สุดท้ายก็อาจจะเป็นแวมไพร์ดีเหมือนกันนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ okay so and then Shane said that they both will be a good vampire but different kind of good different type of good does that make sense Yeah. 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 We've read enough vampire novels to Yeah. to see the good. We believe อืม it. All right, our next questions actually have more to do with the series, which is even more exciting now that we've seen the first episode. So, the first thing we would like to know is about each of your characters. What do you consider to be their strengths and their weaknesses? อืมพี่เขาอยากรู้ตอนนี้ถามเกี่ยวกับซีรีส์แล้วเนาะว่าอะไรคือจุดอ่อนและจุดแข็งของคาแรคเตอร์ตัวเองของตัวละครที่น้องๆเล่นอืม And the sunlight doesn't count as an answer. จุดไม่ใช่จุดอ่อนคือแบบว่าโดนแดดแล้วตายอันนั้นไม่ใช่จุดอ่อนนะคะไม่ใช่อืมครับก็ส่วนตัวของผมนะครับคิดว่าจุดอ่อนของโยเนี่ยโยเป็นคนที่แบบใจดีเกินนะครับหมายถึงว่าเป็นคนที่อบอ้อมอารีเกินจนแบบบางทีบางครั้งเขาอาจจะลืมคิดถึงตัวเองครับอะไรก็แบบยินดีสมมุติว่าถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือเขาก็ยินดีที่จะช่วยครับโดยที่แบบไม่ว่าเขาจะเดือดร้อนหรือว่าเขาจะพร้อมที่จะไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเขาก็แบบยินดีที่จะเต็มใจช่วยครับอันนี้คือจุดอ่อนของโยครับแต่ผมก็มองว่า อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของโยเหมือนกันครับความอบอ้อมอารีความใจดีนะครับทำให้โยกลายเป็นที่รักของทุกๆคนในทุกๆคาแรคเตอร์ที่อยู่ในเรื่องครับใช่ครับ so for Opal he says that like yo weakness would be that he is too kind too considerate like he willing to help everybody in need and at the same time that weakness of his is also his character strength as well no that's why everybody loves him of his kindness and his considerateness no อืม I can see that. Mm-hmm. Mm. ครับของผมก็ถ้าเป็นจุดแข็งของตัวละครนี้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คิดยังไงก็ทำแบบนั้นครับแบบว่าเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนอยากทำแบบนี้ก็ทำไม่อยากทำก็คือไม่ทำอะไรเงี้ยเป็นคนซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเลยครับส่วนจุดอ่อนผมรู้สึกว่า
อ่าด้วยความที่เขาอาจจะอยู่มาหลายร้อยปีผมรู้สึกว่าบางบางประสบการณ์ของเขามันอาจจะส่งผลต่อปัจจุบันของเขาอะไรเงี้ยมากกว่าคนปกติผมรู้สึกว่าเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนของตัวละครนี้ครับ So, for Pan strength as a character, he is a really like straightforward person. He do what he think and he just pursued whatever he purpose is like whatever he decided to do, he's gonna follow through. No, and he's such honest. He's really honest with how he's feel. So he's gonna act on whatever he's feel right at the moment. And on the other hand, his weakness would be that the experiences that he had throughout these thousands of years would affect how would he like act in the normal life at that time at the situation. Yeah, No. Mm. yeah. That's a lot of years of experiences. Yeah. เยอะมาก อืม Alrighty. So within the series, what are your characters' biggest challenges that they have to overcome? อืมตัวละครทั้งสองคนนะคะ มีอะไรที่ต้องก้าวผ่าน มีชาเลนจ์อะไรที่ต้องก้าวผ่านบ้างไหมหอืมายถึงในมเรื่องเหรอครับ ใช่ค่ะในเรื่องค่ะสำหรับตัวละคร อืม ก็สำหรับโยนะครับก็อาจจะเป็นเป็นเรื่องที่ถูกปูมาอยู่แล้วเลยว่าเขาอาจจะต้องไป find out ให้ได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยพันธุ์เนี่ยเขาเป็นแวมไพร์จริงๆหรือเปล่าหรือเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวกันแน่ครับใช่ Oh, okay. So the biggest challenge for Yo is that he have to find the answer if Pan really is a vampire or is it an alien. That's probably like his biggest challenge that he need to overcome. Yeah. That's so That's fair. funny. Mm, It's like there mm, can't be both. mm,ได้ อืม Mm. ใช่ละคะ ครับของผมจุดที่ต้องข้ามผ่านใช่ไหมผมรู้สึกว่าอ่าด้วยความที่แวมไพร์กับมนุษย์มันจะเหมือนสองเผ่าพันธุ์ใช่ไหมครับเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันผมรู้สึกว่าจุดเนี้ยแหละอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราต้องข้ามผ่านหรือหาจุดกึ่งกลางที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่แบบสำคัญมากๆครับ Mm. So for Pan himself is a vampire, right? So the biggest challenge would be find a way to exist between like human and a vampire. How to coexist, how to be together. That would probably be the biggest challenge for him. Mhm. Oh, I can already Okay. tell this series is going to be so fun. Mm, First episode is very cute. อืมตอนแรกน่ารักมากพี่ๆเขาดูกันแล้ว อื ครับ ม how was it ครับ yesterday Oh, it aired today Oh, for us. yeah. okay okay This morning it came out. Yeah. You guys liked it? Yeah, Mm. we were very excited because we found out Champ directed it, and we're well, Me, yeah. oh, okay. We're big fans of I Will Knock You, so we really like his Mm. style. But yeah, I loved it, and we were absolutely as Americans, we don't have much experience with authentic Asian foods, so we were very fascinated by the pig's blood soup. พี่เขาชอบหนังที่คุณแชมป์เหรอคะผู้กำกับทใช่ครับ ำพี่เขาชอบมากพี่ก็เลยตามแล้วก็อยากดูเรื่องนี้ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งที่ทำให้พี่เขาแบบว่าตื่นเต้นอยากดูกับเรื่องเนี้ยก็คือไอ้ต้มเลือดหมูเราอะอ่เออาเนี่ยคพี่รับเขาไม่เคยเห็นเนาะเพราะเป็นคนอเมริกันแบบเอ้ยอะไรอะแปลกดีอืม รสชาติเป็นยังไงคะ Yeah. ใช่ไหม รสรสชาติเนี่ยต้องถามคนนี้ว่าคนนี้ชอบกินคือมันก็จะเป็นคล้ายๆซุปต้มจืดนะครับแต่ว่าก็มีเลือดด้วยครับส่วน texture ของเลือดก็จะคล้ายๆกับจริงๆมันคล้ายๆกับเจลลี่อะครับจริงๆทานไปมันจะไม่มีกลิ่นคาวของเลือดแล้วก็คิดว่าถ้าพี่ๆมีโอกาสได้ลองทานก็อาจจะชอบทานเหมือนกันใช่ อืมเหมือนพันกับอยู่ในเรื่องใช่ เออจริงๆแล้วโอปอชอบกินเลยใช่ไหมต้มเลือดหมูอะใช่ครับคือปอสามารถทานได้คือ
ยิ่งตั้งแต่มารับบทโยเนี่ยคือวันไหนที่บางทีเลิกกองไปคือแถวบ้านปอจะมีร้านต้มเลือดหมูใช่ไหมครับเลิกกองไปปอก็บางทีก็ไปนั่งทานที่ร้านเลยบางทีก็กดสั่งมาทานที่บ้านครับใช่ Oh, yeah. So กินกับ actually, that chocolate soup is like his favorite of his. Oh, Like Wow. on his way home, he would just like go to that restaurant and just like order eat it before he go home. Mm, no. what are The the true odds? VVVIP. Yeah. That's so funny, actually. Oh, well, also within the story, regarding your two characters, what do you think draws your two characters together? อืมส่วนตัวแล้วคิดว่าอะไรที่ทำให้ตัวละครทั้งสองคนเนี่ยดึงดูดเข้าหากันและกัน คือต้มเลือดหมูเลยครับ จริงๆเพราะว่าจุดแรกที่ในเรื่องเนี่ยทำให้เราสองคนน่ะได้รู้จักกันก็คือที่ร้านต้มเลือดหมูแล้วก็คือเหมือนกับว่าตัวของโยเองเนี่ยก็สงสัยในตัวพันธุ์ว่าแบบเฮ้ยทำไมกินเลือดเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบวกกับที่ว่าเขากำลังทำวิจัยที่มหาลัยด้วยอะไรเงี้ยครับผม วิจัยอะไรคะ คือเหมือนโยเนี่ยอาจจะต้องทำเหมือนทีสิทธ์ตอนจบมหาลัยใช่ไหมครับเขาก็เลยแบบว่าเหมือนอยากจะต้องเขาคงจะต้องไปศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างจริงจังคือโดยหัวข้อที่โยเลือกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องมนุษย์ต่างดาวครับโดยที่เขาเนี่ยเกิดไปปิ๊งพันธุ์ขึ้นมาโดยที่เขาแบบเหมือนคิดว่าพันธุ์เนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวคนนั้นหรือเปล่าครับใช่ก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับพันธุ์เพื่อตามสืบเรื่องของเขาครับ Okay, so what drawn them together is that pig blood soup. No, like the first point of the series when they actually meet each other is like Yo was at that restaurant and he saw how much Pun was eating the blood. He's like, how could like one person eat that much blood? Like, no. And he also was actually doing like a research, like a thesis for his university for his course. And the topic that he chooses is like, is alien real? Mhm. So that is the turning point for him to like move in the same apartment with Pan and investigate if he truly is a vampire or the aliens. I can't believe you moved into the same apartment though. I'm imagining like actually writing this in a thesis. So I moved into the same apartment to investigate and Day one. เขียนทุกอย่างเขียนทุกอย่างลงใน thesis ตลกดี All right, our next question is for Shane. We notice your character has a lot of umbrellas. How do you decide which umbrella to use each day? คำถามอันนี้ให้เชนเนาะก็คือพี่เขาดูในหนังอะก็คือตัวละครนี้จะถือร่มตลอดเลยตอนตอนถ่ายได้เลือกร่มเองไหมแล้วก็ชอบอันไหนมากที่สุดร่มอะอ๋อจริงๆมีเป็นคอลเลกชันเลยครับผมมีเยอะมากครับให้เลือกอันนี้ก็อยู่ที่พี่แชมป์ร่วมกับแหละครับว่าเขาอะอยากให้ซีนเนี้ยเป็นยังไงโดยการแบบก็เลือกสีร่มอะไรอย่างเงี้ยครับให้เข้ากับชุดบ้างหรือบางทีก็ไปฉีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ไม่ค่อยได้เลือกเองครับเพราะถ้าเลือกเองได้ผมว่าคงเสียเวลาเลือกไปเยอะอยู่เหมือนกันเพราะมีเยอะมากครับ So on the set, they actually have like a big collection of umbrella that you could choose from, but he didn't pick it themselves. It's the director choice. No, so it would have to be match the scene, match the clothing. No, so he didn't choose it. But if he have a chance to do it, it'd probably take a long time because it's a lot of umbrella. A lot. So a lot. Well, related to one of the themes of this show, aliens, I think it would be remiss to ask, have either of you guys ever encountered an alien in real life? Or you? ใครเคยเจอเอเลี่ยนไหมคะในชีวิตจริง คือต้องบอกว่าพวกเราอะครับเคยไปถ่ายซีนที่ต่างจังหวัดกันครับเป็นซีนที่แบบเหมือนไปนอนดูเอเลี่ยนเนี่ยไปแบบเหมือนไปสังเกตการณ์ละกันครับ UFO ซึ่งแบบณวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่ท้องฟ้าโปร่งมากครับมันเลยทำให้ได้เห็นแบบวัตถุในอวกาศครับเคลื่อนไหวคือผมเชื่อนะครับว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ว่าสิ่งพวกนั้นมันคืออะไรถ้าเรามีแบบว่าอุปกรณ์ที่คอยแบบดีเทคนะครับแต่ว่า ณวันนั้นคือแบบคือแค่เห็นก็รู้สึกว่ามัน
อาจจะมีอยู่จริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ เพราะว่ามันเห็นอยู่เยอะมากเลยเนาะพี่เชนเนาะใช่ครับ อืใช่ม ครับเห็นแบบมีวัตถุเคลื่อนไหวอยู่เยอะมากเลยครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาด้วย Okay, so they actually like have a scene where they need to go out of the city and film like on like a really big open area. Mhm. So they was kind of like laying there and observing the sky. And Opal said like he sees a lot of stuff moving around, but he didn't have like the correct equipment to actually like, looking and what it would detect. But he believed that like the science these days would actually, could explain what are those things that were moving around. So in his opinion, he actually believed that there's might be, Yeah. UFO. Were they moving slowly? อืม yes ใช่อืม Um, those are satellites. อ๋อจริงๆแล้วมันคือดาวเทียมพี่เขาบอกที่มันขยับอ๋อช้าครับๆครับYeah. คือมันเห็นเยอะมากเลยครับก็เลยรู้สึกว่ามันคืออะไรกันแน่นะใช่ครับแต่ว่าดีใจที่ได้หนึ่งคำตอบมานะครับว่าโอเคมันอาจจะเป็นดาวอ๋อ เทียมใช่ไหม yeah so he was seeing it a lot seeing a lot of it moving and he happy that you told him what it is There's a lot up Mm. there. Yeah. It could be aliens too. It could be. I mean, I saw a UFO once when I was little. So จริงเหรอพี่บานาน่าเคยเห็น UFO จริงเหรอ No, yeah. I was out walking my little sister's friend back to her house, and while I was waiting for my family to catch up with me, I stopped and I was looking up at the sky, and I saw what I thought was a satellite at first because it was moving slowly, but then it was like something out of Star Trek, like it was moving slowly and then suddenly it sped up and took off and disappeared. Mm. oh pretty trippy Yeah. โอ้ก็วันหนึ่งพี่บานาน่าเขาเดินกลับบ้านกับน้องสาวเนาะแล้วเขาก็มองขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมตอนแรกเขาก็เห็นอะไรเนี่ยขยับช้าๆเขาก็นึกว่าเป็นดาวเทียมอะแต่อยู่ดีๆอะมันก็จัมป์กระโดดจาก1 จุดไปอีกจุดหนึ่งเลยอะเร็วมากพี่เลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันน่าจะเป็นเอเลี่ยนจริงๆวันนั้นที่ปอกับพี่เชนเห็นก็ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้เลยครับแล้วก็โชคดีที่แบบเหมือนมีแบบว่าเอ็กซ์เพรในด้านนี้เขาก็แบบจะไปมีแบบเลเซอร์แล้วก็คอยชี้ให้ดูว่าอันนี้นะในเนี้ยเห็นเยอะมากเลยครับประมาณแบบ40 กว่าดวงได้ครับถ้านับเป็นถ้าเชื่อว่าเป็นใช่ Oh, so actually on that day when they were like observing the sky with laying down, there's another person there who actually know these things. So we have like a really like strong lasers and just like pointing out like what it is. Mm,ใช่ Oh, I love that. Yeah. What เจ๋งมาก inspiration for the series too. That's funny. Like Mm. the UFOs are just up there and then suddenly there's a laser on them. อืม Mm. Oh, humans. อืม So going back to the questions, อืม what is, I guess, your favorite thing about this story? อื Like, ม is the ชอบอะไร genre? เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้มากที่สุดคะชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อซีรีส์เรื่องนี้เป็นโรแมนติกคอมเมดี้ครับก็อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแวมไพร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาหลายร้อยปีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายครับแล้วก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยใช่คอืรับม ก็คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกับเนื้อเรื่องครับแล้วก็จะเข้มข้นขึ้นเป็นในแต่ละ EP แน่นอนครับ So for Chain, this series is a romantic comedy. It's really like that. It's easy to watch, super chill watch. So and everybody can watch, no Mhm. any age. And the story will build up over time. And he's excited for everyone to watch it. Mm. We're excited to see. Yeah. อืมโอป Mm. อล์ล่ะคะชอบอะไรในซีครับก็รีส์นี้ส่วนตัวผมก็ชอบความกลมกล่อมของเรื่องนี้ครับคืออย่างที่พี่ๆเขาบอกเขาติดตามพี่แชมป์ใช่ไหมครับแต่ผมคิอืดว่ามพี่แชมป์เนี่ยเขากล่าวบทให้ในแต่ละคาแรคเตอร์เนี่ยเราได้เห็นเราสามารถเห็นหนึ่งคาแรคเตอร์ในหลายๆแง่มุมอะครับเราเห็นความกลมของความเป็นคนว่าคนหนึ่งมีทั้งในพาร์ทที่ดีและไม่ดีอะครับมันทำให้เราได้เข้าใจชีวิตแล้วก็เข้าใจตัวละครมากขึ้นครับคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าติดตามครับใช่
So Opal mentioned that you guys love Champ's films, right? Champ series, the director, he really liked these stories of like how Champ writing the script to explain all the personality of each character really well. He did that really well. So you will be able to see like the development of the character. Mhm. It's just so good. He can't wait for you to watch it. Mm. I'm really excited. Mhm. One thing that I really like about his directing and writing is that every character has such a unique personality. Mhm. It's Even the yeah, side characters yeah, have a lot of personality, and I really like that. yeah. ใช่ครับก็ Mm. อยากให้ติดตามเพราะรู้สึกว่าในซีรีส์เรื่องนี้คือพี่แชมป์ในแต่ละคาแรคมีมีทัพนักแสดงเยอะมากจริงๆแล้วก็ในแต่ละคาแรคเตอร์ก็ค่อนข้างมีเอ่อความแตกต่างแบบหมายถึงว่ามีความเป็นตัวเองมีที่ชัดเจนนะครับใช่อยากให้ติดตามใช่ Mm. I totally agree with you. Like every character is very unique, have their own personality. Like a lot of actors are in this, a lot of good ones. So can't Mm. wait for you to like watch it. Mm. You know whose personality I'm excited to get to know? Mm. I know you guys probably can't talk about this because it'll be spoilers later, but the one Mm. friend in the friend group who's very quiet and The girl. the girl excited to get to know her a little bit better. Yeah. So I know that this series is a romantic comedy, but what do you think your guys' biggest challenges were while filming this? ถึงซีรีส์จะเป็นรอมคอมเนาะแต่ว่าพี่เขาอยากรู้ว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำมีไหมมีอุปสรรคในการถ่ายทำไหมคะอุปสรรคในการถ่ายทำผมรู้สึกว่าถ้าเป็นส่วนตัวบทพันธ์ของผมอืคือมเรื่องของคำพูดครับผมในเรื่องของ dialog เพราะมันจะใช้คำพูดค่อนข้างโบราณครับอืซึ่งม แบบว่าปกติเราก็จะไม่ได้พูดคำที่แบบโบราณขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่ามีพูดแล้วไม่เข้าปากผมว่าผมก็เลยต้องแบบไปฝึกพูดให้มันแบบว่าเข้าปากเราให้มันธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ So for Shane himself, Pun is, a vampire and he used a specific kind of wording. So a Mhm. lot of his dialogue from like the word from like the vocabulary from olden days. So it's really hard to speak naturally with it. So you actually have to like practice and take time to say it out in a natural way possible. Mm, So okay. interesting. Watching it, I could tell that the words were different because I couldn't understand a lot of it. You're like, wait, do I know Thai? Yeah. พี่คิมเขาเรียนภาษาไทยนิดหน่อยเนาะเขาตอนเขาดูอยู่ก็แบบเฮ้ยมันใช่ภาษาไทยปะวะเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเออใช่แล้วโอปอล์ล่ะคะมีอุปสรรคไหมในการตอนถ่ายก็ของผมนะครับคือรู้สึกว่าตัวละครโยเนี่ยครับมันจะมีบางซีนที่อาจจะต้องพูดช้าๆครับช้าๆชัดๆเช่นมีซีนหนึ่งต้องพูดคำว่าต้มเลือดหมูช้าๆแต่ว่าอืผมอะมปกติแล้วแบบผมเป็นคนพูดเร็วมากครับแบบว่าถ้าพูดเร็วทำอะไรเร็วมันเลยทำให้แบบซีนนั้นนะครับแค่คำว่าต้มเลือดหมูนะครับ3 คำแบบผมใช้เวลาไปประมาณ40 นาทีครับ คือณตอนนั้นอะผมเครียดมากเลยรู้สึกกังวลมากแต่ว่าแบบพอหลังจากถ่ายเสร็จพี่แชมป์ก็แบบยังรู้สึกว่าแบบยังแบบมันฮาว่าโอปอนี่ทำไมปอพูดไม่ได้สักทีก็แบบมาแบบเมคโจ๊กกันในกองครับใช่ So the one challenging things for him, like Opal himself is really fast speaker. He talk really fast, but then there's one scene that he need to say a word really slowly and like stretch it out. And it took him 40 minutes to do that scene. It's really long and everybody is kind of like joking about it until today. Oh, Oh, that's so funny. It took you 40 minutes because you couldn't say the word slow enough? yeah yes, like the word like ต้มเลือดหมู that pig blood soup. Mhm. That's the word that he had to say. Yeah. Wow. That's so interesting. Yeah. Oh, man. The Thai language. Yeah. Right. Oh Mm. gosh. All right. So when you had a break
from filming on Mm, set, what were each of you most likely to be doing during mm. your breaks? ตอนพักอะแต่ละคนจะทำอะไรคะช่วงที่พักหลังจากที่ถ่ายตอนของผมนี่ก็คือผมอะตอนพักก็คือไม่อยากเล่นเกมเท่าไหร่แต่ว่าผมมาไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่ควงปากกาครับที่ควงโอ้ปากกาแบบอืเอาไว้เล่นมเพราะว่าเราหยุดเล่นตอนไหนก็ได้ไงเราไม่ต้องแบบว่าเข้าเกมอะไรอย่างงี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายดีแล้วก็เหมือนฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมจะชอบเล่นเคยแบบว่าให้น้องลองเล่นด้วยอืมอืม แต่น้องไม่เล่นแต่น้องไม่อยากเล่น Okay, so for Shane, he doesn't want to play game during the break, so he go out and buy this pen that you could like play it with your hands, so you can practice like the concentration. I don't know what it is in English, but you know, have you ever say like people playing with the Yeah, would pencil? they flip it on Yeah. their fingers? Yeah. Mhm. So he played that during the break, and he actually tried to like teach Opal to play it, but Opal's like, nah, not my thing. She wouldn't do it. I've tried, but whenever I try, I launch the pen. Like, and then I have to stop. โอปอล่ะคะตอนพักทำอะไรครับอืก็มส่วนของปอนะครับคือมีอยู่2 อย่างครับที่ปอมักจะทำตอนพักก็คือถ้าไม่เดินไปหาของกินที่สวัสดิ์ครับก็ปอก็จะหาเวลาว่างแล้วก็ที่สงบในการพักสายตาครับใช่ ใช่ไหมใช่ครับคือหลับใช่ไหมใช่ครับหลับครับเพราะว่าคือต้องเซฟ energy ครับเพราะว่าบางทีคือบทของโยเนี่ยบางทีแบบมีทุกซีนแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบถ้ามีเวลาว่างแบบสักสล็อตหนึ่งแบบครึ่งอืมชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับได้พักสายตาก็ยังดีครับช่วยเซฟ energy เข้าใจ okay so for Paul himself that's two things he would do so the first thing is like he would like find some snack to snack on. And other thing, he would take a little nap. He would close his eye and trying to like absorb his energy. No, and he gave an explanation is just because a lot of scenes are really like really long period of time, like almost most of the day. So if you had like 30 minutes break time, he would take that time and nap. Mm, and just like recharge. Mm. I would be napping too. Yeah. 100%. Are there any fun stories that you guys can share, like something funny that happened behind the scenes? โอ้มีแบบว่า behind the scene แบบว่าหลุดหลังกองแบบโมเมนต์แชร์ให้พี่ๆเขาได้ไหมคะอืมเยอะเลยครับ เยอะเลยเหรอเออคนละเรื่องได้ไหมคนละเรื่องเอ่มจริงๆอะผมอะเป็นคนที่ชอบชอบหาอะไรทำครับเป็นคนแบบว่าถ้าสมมติว่าผมนั่งนิ่งๆอะผมจะ energy drop ไงผมก็เลยต้องแบบว่าไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไปหยอกทีมงานบ้างแกล้งคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องโจ๊กๆตอนแบบเข้าซีนอะไรอย่างงี้มากกว่าครับก็ประมาณนี้ครับได้แกล้งคนอื่น so for Shane himself there's a lot of moment that he could share but he's the kind of person that like if he stay really still for if he doesn't move then the energy would drop his energy would drop. So he would rather be more active and just like go talk to people and just play joke with them, things like that. ใช่ค่ะ Fun. Mm. โอปอล์ล่ะคะอืมครับก็ส่วนโมเมนต์ที่ประทับใจของปอนะครับที่รู้สึกอิอืมมเพรสมากๆก็คือแบบคือด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับในวงการบันเทิงในสำหรับการแสดงเนี่ยคือมันก็เลยไม่ง่ายสำหรับผมครับในการที่จะแบบปรับตัวเข้ากับกองในช่วงแรกๆแต่ก็ส่วนตัวที่รู้สึกประทับใจคือประทับใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานพี่เชนเองหรือว่าแบบเพื่อนๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาก็จะหาเวลาว่างมาต่อบทกับผมช่วยผมทำการบ้านแล้วก็แบบช่วยผมแบบว่าเกลาแล้วก็ทำความเข้าใจกับคาแรคเตอร์นี้มากขึ้นแบบคาแรคเตอร์โยมากขึ้นครับใช่อืครับก็ม เป็นจุดที่ประทับใจ Oh, so his most like impressed like the moment that he really like is like when he give because he's very new in the industry
No, so he's really like grateful that like everybody take their time and help him like talk dialogue with him, help him learning more about the character. Just everybody just so welcoming and helping him. So he really like happy and impressed by those moments. Mhm. Okay. Yeah, this is your first series, right? ใช่ครับ Mm. yeah very much Congratulations. Yeah. Yeah. All right. And then our last question. What are 3 things about you that your fans would find interesting to learn? อืมแชร์อะไรได้บ้างไหมคะ3 อย่างเกี่ยวกับตัวเองที่แฟนๆอาจจะยังไม่รู้ จริงๆผมรู้สึกว่าคนที่เจอผมแค่แบบว่าครั้ง2 ครั้งอ่ะอาจจะคิดว่าผมอ่ะเป็นคนแบบนิ่งๆดูแบบ introvert หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนแบบกวนๆนะ อืมใช่ถ้าแบบว่าได้สนิทกับใครผมจะแบบขี้แกล้งมากประมาณนั้นครับ So for people that met him like a couple times, he might come across really like, really introvert, like really quiet. But actually, if like he get to know somebody really well, then he be more comfortable and like just be more playful, with them. อืม Same. ปอมีไหม อะไรคที่รับแฟก็ส่วนนๆอาจจะ3 อย่างอืม3 อย่างของผมนะครับที่คิดว่าแฟนๆอาจจะยังไม่รู้ครับคิดว่าเอ่อขอสรุปให้เป็นคีย์เวิร์ดสั้นๆครับคือผมอ่ะอืจริงๆมแล้วเหมือนจะเป็นเงียบๆแต่จริงๆผมพูดเก่งมากแล้วผมก็กินเก่งมากแล้วก็นอนเก่งมากครับอันนี้เป็น เป็นเป็น3 อย่างที่คิดว่าแฟนๆอาจจะแบบว่าแบบถ้ามองผมผ่านคาแรคเตอร์ของยูอาจจะคิดว่าเขาไม่ใช่หรอกคนแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วแบบผมทั้งแบบ talkative แล้วก็แบบกินเก่งนอนเก่งใช่ครับตลอดเวลา those ตลอดเวลา things so cute. So those 3 things is he really talkative. He loves to eat and he loves to sleep. Fan like I might not know yet. Now all of your fans know. Expect lots of food support in the future. Yeah. Thank you กินอะไร Oh, well, that was actually all of our questions for today. We're really, really excited to have gotten the chance to interview you guys. The first episode was amazing. We can't wait to see more. And you two are both amazing. So thank you so much for being here today. Yeah. And to all of our viewers, be sure to tune in on internationally. You can find it on Gaga Ooh La La, 1000 Years Old. So be sure to tune in, watch it, and let us know what you think in the comments. Until next time, bye. Bye.